Zumtu kip te nih hi hla hi ka favorite si tiah a timi thazaang an laknak si. Bawipa lianngannak hi zumtu nih cun kan langhter lo kan thangṭhat lo nain sermi thil nih hin a zungzal in a langhter ko ti hi hlaphuahtu i a hmuhning a si. Cu a hmuhning cu zumnak mit lo in hmuh khawh a rak si lo. Zumtu a simi lawnglawng nih sermi thil nih hin zeitluk in dah Pathian sin ah an i lawm zungzal i Bawipa an thangṭhat zungzal ti hi an hmuh khawh. Cu, cu mit in zumtu pa nih a ṭial i hi hla hi zumtu a si vemi nangmah le keimah nih kan theih tikah cucu kan hmuhmi paohpaoh hi cu hla thawngin Bawipa sinin thazaang kan ngah i thangṭhat awk a tlakmi Pathian a si le kan cung i zungzal in Bawipa a ṭhat zungzalnak hi a lang i cucaah cun fing le tlang a zoh thlarau mit in zoh ahcun Bawipa an thangṭhat dih. Ni a tlang thlarau mit in zoh ahcun ni tlannak nih a hmai panh zungzal. Sihmanhsehlaw zumlonak zumlotu mit cun tuzing ni ah ni chuah hi kan caah zei vanchiat dah kan si tiin cohlan a si. Cu, cu nun nih cun Pathian a thangṭhat kho hrimhrim lo. Zanlei ni a tla, zanlei ni tlak an hmuh tikah an lung a leng, an ngaihchia. Zumnak mit in zoh loin vawlei mit in an zoh tikah thazaang laknak um lo. Pathian he vuivainak a si. Cucaah cun hi hla hi nihin ah kan sak fatin te hi nang le kei zei mit dah kan ngei? Thlarau mit dah ka ngei, taksa mit dah ka ngei ti hi hi hla nih hin tampi ka lungthin ah bia a chim tawn. Tahchunhnak ah minung catialtu pa nih a tialmi cu zumtu mit cu rose pangpar nih an hmuh cangka in aw hi bantuk hling in maw aa daw taktakmi hi pangpar hi a chuah ko ee Bawipa min thangṭhat si ko seh an ti. Sihmanhsehlaw zumnak lungthin lo in taksa mit in zoh ahcun cu bantuk pangpar aa dawhmi cun mah tluk hling ṭihnung a hei ngeih ve. A donghnak ahcun zainak in an khat, mawhchiatnak in a khat, sual hmuhnak in a khat. Cucu zumlotu tisami kan zoh ning le zumtu zoh ning a rak si. Cucaah cun hi hla kan theih fatin te hi nang na lungthin ah zeitindah bia chim? Tuzing kan hmuhmi vialte le hlasatu le hawikom hna kan hmuh hna mithmai ṭha tein kan i chawn tikah Bawipa thangṭhat loin um awk si lo. Fing le tlang lawng si lo kan hawikom hna, kan nupi le kan fale hna lunglawm tein caan ṭha kan hmuh kan i tawn hi Bawipa thangṭhat awk si, Bawipa lianngannak a si. Cucu nihin ah mino sinin kan theihmi hlathiang a sunlawinak a si ti kha vun langhter ta ka duh. Bawipa nih a hlathiang kan caah thluachuah pe ko seh. Tuzing hi keimah caan si lo sa zathong cin kan pek i rolo piin a caan kha Zophei Baptist Church nih an sawm caah khakha ninga zan in caan hman ding si caah ka kal ṭhan ko lai a ti i atu hi keimah ka vun laknak si. Keimah nih caan tawite ka vun hman lai i pumkhawi in khika lei khi program kan ngei rih caah nizan zong OC upa pawl nih thawngṭha chimtu kha na zo pah thiam hau an ka ti. A sullam cu tawite na chim hau ti kha si. Calo ahcun Burmese service pum kha kan ṭhih lai tiah samang nih tin a ka ti hoi. Cucu a ṭha ko ka ti. Tu hi a tawi tein chim ding ah kaa tim. Tu caan ah hin nan sinah chim hmasa ka duhmi cu Pathian nih nanmah pathum nakin a tam deuh. Ka min in nan i pumnak ah nan sinah keimah ka um a ti. Hallelujah. Nihin ah hin pathumnak cun kan tam deuh luangluang si lo ma. Zumtu hna, zumtu mi le fa hna kan i pumnak hi Bawipa umnak si. Chan tampi cu biakinn ah hin Pathian um lo tiah one way in chan ah thawngṭha chim ah khin thachiat in i lak hlah u. Zumtu hna kan i pumnak paohpaoh ah Pathian um. Nangmah lawng va um law Pathian sinah zeitik hmanh ah thlarau thazaang na ngah kho lai lo. Zumtu umnak kan panh hau, biakinn kan panh hau. Cucaah cun nihin ah kan sinah Bawipa um a biakamnak a si. A min in kan i pumnak hi khawika paoh ah Bawipa um. Cucaah cun kan biakinn a sunglawi tuk ti hi zeitik hmanh ah ruat u sih. Biakinn zeihmanh san a tlai lo. Kan pum hi Pathian biakinn si tiah an ti. One way in a hman ko he. Sihmanhsehlaw kan biakinn hi Bawipa nih amah sunlawinak caah hmang i nangmah le keimah pakhat le pakhat thazaang i pek i a thlummi zumtu hawikomnak in kan vun hman tikah ni tawn tikah kan sinah Bawipa a lang. Hallelujah. Cucaah cun kanmah pakhat le pakhat kut i tlai usih law na sinah Bawipa a um ti kha i chawn hna usih law kut i tlai ta hna usih. Bawipa men in pakhat le pakhat kan kut kan tlai lai. Hallelujah. Kan sinah Bawipa um, Bawipa nih kan umpi. Amen. Kan i lawm tuk. Si ahcun Pathian bia lei ah kan kal colh lai i tucaan ah Pathian bia kaa thimmi simple tein tawite ruah ding ah kaa thim. Cucu kan mino hna camp a si bantukin atu caan ah kan mino camp a dihnak conclusion bantukin mino hna lawng si loin upa hna kan ca zongah a ṭha tiah ka ruah caah hihi kaa thim. Kan camp ah El Paso in siseh, San Antonio in siseh, Houston in siseh, kan fale tete lam hlapi an ra kho i an nu le an pa cung zongah lunglawmnak hika hmun in ka chim i a rami nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti kha vun langter ka duh i atu hi a kal rih lomi nan um lai tiah ka ruah. Zangfahnak tein kan dirpiak ta u. El Paso in kan fale, Houston in, San Antonio in kan fale kha a rami rak dir ta u. Amen. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kan i lawm tuk. Zumtu cu khatakhan tukum Bawipa nih a kan dawt, a kan umpi, lam a kan hruai timi cu nihin ah hin zumtu mit in a zohmi paoh nih cun ahohmanh nan chungah tete um lai tiah zumhnak ka ngei. Mino hna an ṭan ning, an ṭan rual ning, Bawipa rian hnawh tein an vun ṭuan ning, an lung aa rual ning ka zoh tikah hihi minung tuak khawhmi si lo. Kum hram thawk ah thawngṭha ka chimmi ah thinghmui, oh sorry, mizeng pa pakhat minung pali a hawile nih an i zawnh bantukin kan ministry vialte hi minung pali kan si. Kan dihlak zong hi minung pali kan si. Amah tein a phu le panh le Bawipa kawl a thiam lomi caah hin kan dihlak nih kan zawn a hau tukum hi ka ti. Nihin ah hin nubu hna nan ṭan ning nikum nakin aa dang bak. Cucu keimah nih idea kan pekmi hna si lo. Nan lungthin ah Thiang Thlarau nih a chim caah a si. Mino hna nan ṭan ning Bawipa nih rian a ṭuan. Min, ministry kip tein CMC zong ah zei paoh lei in Khrihfa upa zong kan ṭan tuk ning khuaruahhar si. Bawipa nih amah bochan tein kan ṭan rualnak ah hin Bawipa thluachuah a um. Cucaah cun tu caan tiang hin Bawipa nih kan umpi. Cucaah Paul nih a timi cu Bawipa nih hi tluk in ramcar chungah kan pu kan pale kha a umpi hna nain lungkhong in an um rih bantuk hin nannih cu um sual hlah u. Zeicah ramcar chungah Bawipa nih umpimi hi mithmuh kutong bak a si. Mithmuh kutong bak in Egypt miphun sinah a lianngannak a langhter a ruang a dawtmi hna a thimmi hna Israel miphun ruang a si. A phunphun in thisen in uktlak in hma in a phunphun in khuamui in a lianngannak a langhter. Cucu a ruang ka fale nih rak ka bochan hna seh. An sinah ka um ka ṭhawnnak in ka umpi ko hna ti thei hna seh ti a duh caah a si. Rili sen an phan, khuaruahhar in rili sen a roter. A lianngannak a lawh a langhter. Egypt mi vialte an thi dih. Cucu Egypt mi ca tuah lo. A mi Israel mi nih a lianngannak kha thei chinchin hna seh ti kha a langhter. Ramcar ah an kal ei ding an ngei lo. An herhmi mana a pek hna. Ti a hal caan a pek hna. Zan ah an kal caan ah meiceu in a hruai hna. Ral nih an dawi hna caan ah hin minmei tom kha an hnu in a cawngh hna. Hnulei, hmailei, orhlei, kehlei in an herhmi tirawl he a cawm hna. Sihmanhsehlaw cu bu zong cun Bawipa dawtnak an thei lo, lungkhong in an um. Nihin ah Bawipa nih cutluk cun kannih zong mit hmuh kutong in a kan umpi. Kan hal khawh lomi zong Bawipa nih a kan pek. Cucaah cun lungkhong in um hlah usih. Lungkhong in um hlah usih ti kha tu caan ah hin tutan ka sermon hi a si. Si ahcun Bible kaa thimmi chikkhat te kan vun rel ṭi ta lai i mah cun Pathian bia lei ah kan lut lai. Second Peter a ngan pathum a hme pariat pakua kha a si. Hika te an kan kah piak caah hmunkhat te ah kan rel lai pariat in rel hna usih. Sihmanhsehlaw ka dawtmi ka hawile hna, hi bia hi philh hlah u. Pathian caah cun nikhat hi kum thongkhat bantuk a si i kum thongkhat hi nikhat bantuk a si. Bawipa cu a biakam tlinter awkah a khul a nuar ko tiin mi a cheu nih an ruah bang hin a si lo. Nanmah cungah lungsaunak a ngeih ca tu ah hin a si deuh. Zeitintiah pakhat tlau hmanh hi a duh lo i mi vialte hi sual ngaihchihnak ngei hna seh ti tu hi a duhmi a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A chung i Pathian bia kan rel ti lai lo. Kan vah lainak a tuanbia kan zohṭi lainak hi Luka thawngṭha ngan 16 a hme 25 in 31 tiang kha mah chung ah khan kan zohṭi te hna lai ti kha sawm kan duh hna. Atu caan ah hin tlangtar bantukin nan sinah simple tein tar ka duhmi cu atu caan hi kan caan ṭha si. Atu caan hi kan caan ṭha a si ti hi a tlangtar in chim ka duh i hi tlangtar hi a simple tein hlathiang zongah kan theih lengmang hi. Atu caan hi caan ṭha a si. Ni a liam, kum zong a liam. Caan ṭha kan ngeih ti lai lo ti kha an sak i khal ha te kha ka duh ngai. Caan ṭha timi hi hi tlangtar ka note chungah catlap le bawlphen kaa lak i hi Baibal ka rel i thla ka cam i catlap kaa lak i caan ṭha timi hi zeidah a si? Keimah le keimah kaa hal question mark ka ṭial. Khua ka ruat i caan ṭha timi hi nangmah zong zeitin na hmuh? Taksa in mifim hna nih caan ṭha timi hi a phunphun in definition an chuah ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih caan ṭha timi hi zeidah a si ti hi ka ruah. Pakhat ka ṭial, pakhat ka ṭial, pakhat ka ṭial. Ka catlap page pakhat a dih. Ka lung a tling lo. Ka catlap ka lak i a hmaipung ah ka ṭhawn. A dang kawpi ah ka lak i ka ṭial ṭhan. Bawipa nih cun Pathian bia kan rel, thla kan cam i bawlphen kan i lak i ca kan ṭialnak ah hin Bawipa nih hin hika hin bia chim tawn. A donghnak ah Bawipa nih a ka theihter i ka lung ah kaa tlinpi ngaimi cu caan ṭha timi cu before it is too late. Bawipa nih a tlai tuk cang tiah a ti hlan i na caan te kha caan ṭha a si. Hallelujah. Bawipa nih a tlai tuk cang tiah an timi hlan i na caan te kha caan ṭha a si. Phundang in kan chim ahcun cucu vel Bawipa vel a si. Hallelujah. Cucu Bawipa vel a si. Na tuak bal ma? Hika hmun ah kan ra i caan kan hman fatin te caan ṭha a kan petu Pathian a min thangṭhat si ko seh kan ti. Cu caan ṭha cu Mirang nih opportunity a timi an um. Privilege a timi an um. A good time a timi an um. Sihmanhsehlaw Baibal in caan ṭha kan timi hi Bawipa vel ah kan um lio khi a si. Bawipa vel ah kan um lio si. Bawipa vel a dih ahcun Bawipa nih it is too late for you. Na caah a tlai tuk cang tiah ti ahcun a zeihmanh chim ding um ti lo. Cu na caah a tlai tuk cang a timi hi Luka thawngṭha 15 25 in 31 tiang mirum pa le Lazarus tuanbia kha kan hnulei ah Joshua pate inn ah mithi a topi mi hna sinah tlawmpal ka chim. Tu hrawng hi cucu ka lungthin ah Pathian nih hin a ka ruahter ngai. It is too late tiah Pathian nih a timi hna Baibal ah tambik kan hmuhnak cu mah tuanbia kha si. Caan ṭha Bawipa nih a rak pek ko hna natein caan ṭha pek lio ah zei rel loin a ummi paohpaoh hna hi a donghnak ah a vel a dih cang ahcun Pathian nih too late a ti ahcun zei bantuk in request nak a um zongah Bawipa nih hin a zeihmanh ah a thei ti lo. Zeiti hmanh a thei ti lo. Cucaah cun caan ṭha timi hi aw too late timi hi tlawmpal te vun zoh ta ka duhmi cu a tlai tuk cang timi hi minung nih a tlai tuk kan timi le Pathian nih a tlai tuk timi hi van le vawlei in aa dang. Minung nih hin aw a tlai tuk cang tiah kan ti caan khi kan hnabei a dongh caan a si. Sihmanhsehlaw khakha Pathian nih a tlai tuk tiah a ti theng lo. Nihin nang le kei kan chim zungzalmi cu Biblical in atu kan caan hi velngeihnak caan ah kan um. Velngeihnak caan cu atu hi kum thong hnih a luan cang. Kum thong hnih a luan cang velngeihnak chung kan um pek ti ruangah velngeihnak hi a caan a sau ngaingai. Bawipa hi a biakam tlinter awkah a lung a sau ngaingai. Bawipa hi misual hna dantat le biaceih dingah a lung a sau ngaingai ko tiah mi tampi nih hin ruah a si. Sihmanhsehlaw cu velngeihnak chungah kan um ko nain nihin ah hin cu velngeihnak cu mi ṭhenkhat caah nikhat te longlong a tingcomi um a si. Cucu nan ruat bal maw? Cucaah cun Bawipa cu hika hmun ah hin tunai i kan relmi Baibal ah khan kan vun rel ṭhan si ahcun Peter kuat hnihnak kan cang thim kha sihmanhsehlaw ka dawtmi ka hawile hna hihi philh hlah u tiah a zici taktak in Paul nih Peter nih a ṭialmi a si. Pathian caah cun nikhat hi zeiti kum thong khat cu lawng cu za maw full stop maw full stop hlah kum thong khat hi nikhat hi bia nan rel tikah zeitindah nang a phi na chuah Bawipa nih a sawsawh in a bia hi a let lo i a hmang lo Pathian bia hi cucaah cun ka rel ṭhan lai Pathian caah cun nikhat hi kum thongkhat bantuk a si i kum thongkhat hi nikhat bantuk a si. Bawipa a velngeihnak cu vawleipi a pumpaluk caah hin a velngeihnak a sau tuk caah a thei rih lomi khamnak a co rih lomi vialte hna ka sinah minung tampi nih khamnak an co khawh nakhnga ti i ani hi na hin velngeihnak caan cu kum thong hnih a luan cang. Sihmanhsehlaw ṭhenkhat caah cun nikhat Bawipa velngeihnak hi an co. Cucu nan piang ma? Kum thongkhat hi nikhat. Nikhat hi kum thongkhat Bawipa caah cun si. Cucu zeidah si ti ahcun simple tein nan nan thluak an buainak hna hnga lo chim ka duhmi cu Bawipa velngeihnak chung kan um nain kan thi ni khin Bawipa velngeihnak cu na sinah a dong. Na thih ni kha a donghnak a si. Cucaah cun Hebrew ngan pakua 27 ah kan hmuhmi cu minung hi aho paoh hi voikhat kan thi lai. Cu hnu ah cun Bawipa nih bia a kan ceih lai. Bawipa biaceihnak hi velngeihnak a dongh ni a si. Bawipa biaceihnak hi velngeihnak a dongh ni a si. Phundang in kan chim ahcun na thi ni khi Bawipa velngeihnak a dongh ni a si. It's too late a si cang. Na nun lio ah zei paoh te tuah hnga ding caan ṭha na ngeih lio ah tuah loin thaizing na thi si ahcun ngaihchihnak caan a um ti lo. Bawipa nih it is too late. It is too late. Nizan ah a kan thihtakmi ngaknu dawhte mino te Zion dawt chin thluai a nunnak ka zoh tikah ka lung a kuai. Amah caah cun timhtuah ding tampi a ngei. Mithi khua in aa ngaichih hnga ding a tam tuk lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih it's too late. Zeicahtiah cun keimah zong fanu ngeimi ka si ve. Mino dawdawh worship a sami kan zohthlami hna tampi a ngeimi ka si ve. An dirhmun ka dir tikah fa ka ngei ve caah Hawi ah sa cuahmah mi tu na sakmi hi a donghnak si law thaizing i ton khawh ti lo um si law zungzal nunnak co loin na thih ahcun ka ruat ka ruah fak taktak. Nizan ah a donghnak a ruak thlan an tuah lio ah a mino hawi hna nih biazai phunphun kha an tuah. Aa uk thi lio i kha mino hna kan caan a sau tuk lai zong ah atu i aa uk ca hin biazai biacanak chim cio u ka ti hna i cu bantuk tein annih zong an tuah ve. An chimmi paoh nih Zion ziah zan nazi pakua pahra kan i ṭhen ah khan see you tomorrow guys na kan ti lo maw ti si. Thaizing kan i tong ṭhan lai guys. Thaizing khua dei lo. A thi ko. Amah caah cun a thih ni kha velngeihnak a dongh caan a si. Mah pin khan cun vancung a va phan tikah zei ram a va phan tikah ziah ka rak tuah lo tiah i ngaihchih zong ah khan it is too late. Cucaah cun a caan ah cun velngeihnak Pathian velngeihnak hi kum thong khat a si rua kan ti lio ah nang le kei kan caah nikhat hmanh a dai lo can nunnak a ngeimi kan si. Thaizing kan nunnak zei a lawh ti hi kan thei hrimhrim lo. Cucaah cun Bawipa nih it is too late a timi le minung nih too late kan timi hi a dang taktak. Nihin ka hika a rami mino nan si zongah upa nan si zongah nangmah nih cun na va sinah maw na hawikom sinah maw pakhat khat thil nan i ruah tikah a tlai tuk cang na ti caan tampi a um men lai. Sihmanhsehlaw khakha Bawipa nih a tlai tuk a ti lo. Nunnak te kan pek i nihin caan ṭha kan hmumi hi thlarau mit zumnak mi nih na zoh ahcun hihi thu lei si lo. Bawipa nih caan ṭha ka pekmi si. Atu caan thengmang zong hi caan ṭha si Bawipa nih a ka pek ti hi kan fian ahcun mu nihin ah kan nun aa thawk lai. Kan i ngaichih lai lo. Cucaah cun tu caan hi caan ṭha a si. Voikhat cu Johan ngan 11 Mary le Martha nih Jesuh Khrih an ṭa Lazaru kha Lazarus kha a zaw tuk in an sawm. An sawm an sawm cangka Jesuh kal maw kal lo. A thi a thi hnu ah nili tiang zong kha a kal lo. Nili hnu ah a va kal. Cu tikah cun Martha nih a timi cu Bawipa ka ṭa a zawt ah hin rak um law cu a thi hnga lo. It is too late for us. A sullam cu Bawipa na tlai tuk ti kha si. It was too late for us. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a tlai lo. Na zum ahcun Pathian sunparnak atu chan ah hin na hmuh lai ti kha Jesuh Khrih chim ning a si. Zeicahtiah cun hika zawn ah hin a phunphun an chim, a phunphun sermon an chim sihmanhsehlaw a puan taktak Jesuh nih a puan taktak zei dah si? Hika zawn i a puan taktak cu a luan ciami caan ahcun aw mah hlan te ahcun Jesuh Khrih kha a Mary le Martha an ṭah kha hmuh tikah a ṭap ve. Cu tikah ruak a hum vemi a topimi hna nih an zoh i a ti. Aw hi tluk in maw a dawt hna. Ziah mizaw tampi a damter ko ṭung hna. Lazar hi thi loin a damter kho ko lo maw ti hi an i ceih e. Jesuh nih a thi hnu nili tiang a hngah hnawhchannak cu a zultu si hna seh, a hmutu vialte si hna seh, Jesuh hi damtertu a si ti tiang lawng an pom. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a duhnak cu thihnak in thawhter khotu a si ti hi rak ka pom hna sehla cucu an khamnak a si ti hi Jesuh nih sunparnak langhter a duh caah a si. Cucaah cun an sawm zongah a hngah kha a si. Cucaah nihin nang le kei caan ṭha kan pek hi nang nih cun caan ah taksa lei in hnabei dong caan ah sungzatlak na phan caan ah mi nih an in mawhchiat caan ah thangchiat mualpho na tawn caan ah mah tein suisainak lungthin zong ruah in it is too late for me ka caah tlai tuk cang ka nun hnawh caan zeihmanh um lo ti khi Satan rian a si. Satan rian a si. Jesuh nih zeitik hmanh ah nunnak te na thaw na chuah lengmang chung hi Jesuh caah Pathian caah caan ṭha si zungzal. Hallelujah. Zeitik hmanh na lungdong hlah. Zeitik hmanh na lungdong hlah. Zeicah Pathian caah thu lei cu na thi hnu pin lei tu khi na caah na ca vel ngei na um ti lo biaceih can si. Chantling te ah na ui ko zongah na thawh khawh lo zongah na thaw te um ko ahcun Bawipa i bochan. Na nun an lak rih lo ahcun Bawipa caah a tlai tuk ti um lo. Bawipa i bochan. Bawipa nih zeizong vialte a tuah kho lomi um lo. Cucu minung nih a tlai cang tiah kan ruah kan timi a si. Sihmanhsehlaw Pathian caah cun a tlai timi cu thaizing na nunnak zei lawh na thei maw? Na thih a si ahcun na thih hnu pin cun Bawipa nih zei bantuk kan hal zongah, zei bantuk thla kan cam zongah, zei bantuk in thi hnu zongah, tipil innak zong an tuah zongah, pastor nih sual thlahnak zong an tuahpiak zongah it is too late. Cu doctrine hna cu wrong doctrine a si. Cucaah cun kan nun lio hi caan ṭha si ti kha tu caan ah hin a sau nawn in chim ka duh i hi kong hi he pehtlai in Pathian bia Luka thawngṭha kan cang thimmi 16 19 in kan zoh si ahcun Jesuh nih hika hmun ah hin bianabia tiah ṭhenkhat nih hi Baibal hi an ti. Mirumpa le Lazarus an kong hi Jesuh nih minung tampi nih scholar tampi nih parable bianabia ah an ruah. Sihmanhsehlaw biblical scholar pawl tam nih cun hihi parable si lo, tahchunhnak si lo. A si taktakmi tuanbia tuanbia bak a si tiah an zumh. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih cu experience zong ngei lo minung taksa lei in sihmanhsehlaw Bethlehem ah incarnation Pathian kha taksa in a run langh hlan vialte hi amah cu a bawi ṭhutdan cungin a ṭhumi Pathian dirhmun a ngeimi a si. Minung hna zeitindah an cawlcangh? Ka mi hna zeitindah an ṭhutdir? Zeitik can ah an tlu? Zeitik can ah an tho ṭhan? Zeitik can ah dah keimah hnu an ka chit ti kha a dihlak in Adam chan in Bethlehem a chuah tiang tuanbia vialte a thei dihtu cu Jesuh Khrih a si. Khoika dah hi tuanbia a va lak lai tiah mifim nih tuaktan len hlah u. Jesuh cu tuanbia, vawlei tuanbia vialte Baibal ah ṭial lomi tiang a ngei dihtu Pathian Fapa Jesuh si. Vawlei ser hlan in a rak ummi bia a rak si. Cucu Pathian a rak si kha Jesuh Khrih kha a si. Cucaah cun cu nih cun hi tuanbia hi a chim hna. Hi tuanbia chim hna tikah zeitik hmanh ah tahchunhnak cu zeitik hmanh ah minung min ah ṭial phung a si lo. Hika a ṭialmi cu Lazaru tiin min a ṭial. Cu nih cun Jesuh nih a chimmi hi a si taktakmi a si ti kha Pathian bia kha a langhtermi a si. Cucaah hika hmun ah kan hmuhmi hna cu Lazarus cu misifak te a si ti kha a tuanbia a tawinak in kan chim lai. Nan theih ciami si. Sihmanhsehlaw Lazarus cu a nun chungah misifak si ko hmanhseh zumtu a si. Mirum pa cu a rum duh paoh in a nung kho. Sihmanhsehlaw zumlotu a si kha anmah pahnih tahchunhnak a chimmi a si. Cu tikah an thi veve i an kalnak lam aa dang. Lazaru cu a thi cangka in vancungmi nih an cawi i Abraham a pawngte ah khan an va toh an va ṭhutter. Zeitluk in dah a sunlawi. Cun mirum pa cu thi ve i anih cu hell ram ah a kal. Hell ram ah a kal. Hell ram ah a kal i hi zawn ah kan hmuhmi cu Lazaru nih a thih hnu in van ah a kai i vawlei lei caah aa ngaichihmi pakhat hmanh mu lo. Cun Abraham sinah a halmi pakhat hmanh um lo. Amah cu Bawipa thangṭhat le Bawipa sinah lawmnak lawnglawng kha a rian si cang. Sihmanhsehlaw mirum pa tu cu a thih hnu hin kannih cu an thi lai i zei memory zong an ngei ti lai lo, zei kharuah zong an ngei ti lai lo, a luan ciami tuanbia zong kha an phil dih cang lai i ruah ṭhannak zong an thei ti lai lo kan ruah lai si lo. Hell ram kan timi ah hin an thluak hi an ngakchia in an sining vialte, an unau vialte, an nu le an pale vialte an thei dih hna. Siherhnak zong an theih. I ngaihchihnak zong an theih. Ka rak ṭha lo ti zong, ka sual ti zong an theih. Cu tikah cun a ruahmi cu a ruah a thluak ah ahohmanh bawmnak hal ding a ngei ti hna lo. A ngeihmi cu a lung ah a chuakmi cu Lazaru khi a hmuh caah amah cabuai tangte rawl ei tawnmi a si. A innte i a ṭhu dirmi a si, a sin um a si, nawl a pek khawhmi a si, a fial khawhmi a si. Cucaah cun cu pa cu rian fial a duh. Abraham kha au i maw ka pa Abraham, zaangfahnak tu i ka nganfah hi ka celh lo, ka dang a car, ka lei a car, ka ti hal tuk. Lazaru kha rak ka thlah piak law a kutdong te khan ti hi dawr khat te ka lei ah hin thlak seh law ka duh ko ee a ti. Zeitluk in dah hell ram hi nganfah in an tuar. Zungzal in zungzal a si lai. Mirum pa a nun caan hi a tam bik ah a thih caan hi va tuah ko si kum 60 kum 70 va si ko seh. A va tlak a va kalnak hi zungzal in zungzal hell a si. Cucu kan tuak bal maw? Vancung um bantukin hell ram a um hrimhrim Pathian bia a si. Vancung um ti kan zumh i hell ram ha cu kan zumh hi 40% hrawng kan zumh ahcun cu zong cu Pathian bia zum si lo. Vancung zakhat zakhat kan i ruahchan bantukin hell ram zong hi zakhat zakhat in a um hrimhrim ti hi nihin ah zumtu Bible zumtu hna nih kan zumh awk a si. Cucu zungzal in zungzal a si. Cuka hmun ahcun tholung a thi lo i hremnak mei zeitik hmanh ah a mit lo ee tiah a tinak hmun a si. Cu tikah Abraham nih a chawnhmi cu too late. Too late ti sullam cu a request mi paohpaoh a al si ahcun cucu a tlai tuk cang ti kha si. Abraham nih a rak sorry mirum pa nih Abraham sinah a request mi paohpaoh hi pakhat tal a tuahpiak khawhmi um maw? Um lo. Zei ruangah? A tlai tuk cang. Velngeihnak caan um ti lo. Kan thih hnu hin Bawipa nih bia kan ceih lai. Velngeihnak caan um ti lo. Kan tuahser ning cio in kan hmuh lai. Abraham nih a timi cu aw sorry si. Na umnak le kan umnak hi hor thukpi a um caah nangmah lei zong in kan sin an ra kho lo i kanmah lei zong in na sinah kan ra kho lo ee. Cu lio ah cun Lazarus lungthin ah zeidah lawh lai mu? Amah caah cun a Jesuh sin a rak si ko lai. A dawt taktak ko lai zumtu si Lazarus cu. Si har taktak ko lai. Sihmanhsehlaw velngeihnak caan a dongh a si ahcun nu le va hmanh kan kalnak aa dang te lai i cu tikah cun hor thukpi ti sullam cu velngeihnak caan a um ti lo caah bom i duh zongah bom a ngah lo na pawngte um ko zongah bom a ngah lo. Hor thuk timi cu zei hor thukpi kha si lo. Cu Jesuh Khrih vailam ah a thi i a thihnak thawngin thleidannak puanpi biakinn zalnak puan kha a tlek i velngeihnak caan aa ong. Kan thi hnu in cucu velngeihnak caan cu aa khar ṭhan. A chung le a leng kan um zongah kan i chawn khawh lengmang zongah bawm a ngah lo. Zeitluk in na dawtmi na fapa, zeitluk in ka dawtmi ka fanu, zeitluk in ka dawtmi ka nupi. A si zongah caan a dih ca si ahcun sorry. Sorry. Lazarus nih an bawm kho lo. Tikik hrai khat man si lo, kutdong te zong cu va sian ding a si ko cu. Zeitluk in Pathian cu a vel in a khat i dawtnak a khat ti cucu kan caan ṭha si kan nun lio ah. Cu caan ṭha liangluang cu um ko nain caan a dih si ahcun nangmah le keimah zum lo tu hmanh nih midang tikik hrai khat le pal zei kan ti lai thawl khat hmanh pek cu kan thiam tuk a si. Zei ruangah Pathian thinlung in a rami nih tikik hrai khat cu chim lo kutdong tein va thlakmi hmanh a sian lo. A ruang it is too late. Thi hnu ahcun biaceih caan si cang. Thi hnu ahcun biaceih caan si cang. Khua tampi a ka ruahter. Mino hna thi khawh si kaw kan hmuh ko cu. Tuzaan zong Indianapolis ah mithi an um rih. Bawipa nih a kan zangfah i khua ṭha kan pek. Kan cungah mithmai ṭha kan pek, caan ṭha kan pek, vel le dawtnak in a kan pek, taksa zong thluachuahnak a kan pek. Hallelujah. Tu caan hi caan ṭha a si. Thaizing na nunnak aman a khan kho ma? Ngakchia zong an thi tu zara kan hnu zara. Chuakka zong an thi, tleirawl zong an thi, kum 17 zong an thi. Hika kan khoi ah hna kha ka lung in a va tuak hna. Sial pak lo. Fanu ka ngei ve. Khrihfabu mino ka zohthlami hna an um ve. Cu bantuk cu thi hna selaw ka ti. Ka lungthin nguingui thlak in a ṭap. An thi lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka theitermi cu nan caan ṭha si. Nan caah ṭhu lei si rih lo. Bawipa ṭha tuk. Amah nu cu hika hin worship a hruai hna. An i pum khawh in an kut an tlai. DCCYF ah va kal. A nuam tuk. Inn ah ṭin. See you tomorrow guys. Tiin zan ah an kut tlai in mino hawile hna he an i ṭhen. A it. Thaizing a nu le pa nih a thi cia in an phok. Tuah aa timi tampi planning a hawile le nih an rak chim. Cucu too late si cang. Aw, too late simi midang kong kan chim lai lo. Kan Khrihfabu ah ni kum ah a iangpa nih kan thi tak. Nai ah ma cho nih kan thi tak. Ka ruah nan ruat ve maw? Ayang pa nih sapa tam te ka dam ahcun mu ka chungkhar nuam tein ka fale he hmunkhat te khua kan sa lai. Hmaipan tein a sadu tha seh. Ka nupi ka au ṭhan lai. ka fale he biakinn ah chungtling tein kal ka hiar tuk. But it was too late. An thih hnu ahcun Pathian nih velngeihnak caan si ti lo. Sian hna lo. Mah chaw nih ka timi cu saya a dam ka dam si ahcun kei cu evangelist ka kal bak lai. Cucu ka halmi si. Thlacam peng. Thlacam zong a cah peng. Sinain an thih hnu ahcun too late. Nihin nang le kei cu khamnak a co lomi nih khamnak kan co can zong a si i kham a co cangmi zong nih too late sinak hnga lo ding caah ṭuan kan duhmi paohpaoh Bawipa nih ṭuan ding ah innka kaupi kan on chan a si. Cacu chan chan ṭha a si. Thaizing a nunnak kan fale hna thazaang ngeimi hna, quality tampi ngeimi hna, mirang holh a thiammi hna, degree ngahmi hna, tiah Bawipa nih a hman hnga lo ti awk ṭha lo. Cucaah cun nihin ah hin caan ṭha, caan ṭha timi hi hmang thiam u sih ti kha vun chim ka duh i cu tikah Luka chungah kan vun hmuhmi cu 25 29 hin ti cu ti hrai ti ti zong cu a si kho lo ti kha Abraham nih a ti hnuah a hal rihmi cu zeidah si tiah cun hika hmun ah hin ka chuahpi unau panga ka ngei hna i Zazu nih hung kal selaw annih tal cu hi nganfahnak in nak hmun ah hin an rat nakhnga lo ralrinnak hung pe hna seh a ti. Kha hell ram zong in zeitluk in dah ka caan hmanmi kha ka rak palh. Ka unau panga zong kha cucun an um ve ko lai ti kha a rak theih. Evangelist tuan a duh cang. Sihmanhsehlaw Pathian nih on maw? On hlah. Too late. Anmah kha keimah bantukin nganfahnak an tuarnak hnga lo ding caah nun va chim hna seh a ti. Abraham nih cun a thawh i na unau hna ralrin petu dingah Moses le profet hna an um ko ṭung an chimmi kha na naule nih cun ngai ko hna ngat seh. Cu tikah mirum pa nih zeitindah a leh ṭhan, a hal ṭhan ṭhiamṭhiam. A mui va hmuh usih law a khuk aa bil lai, a biak lai. A ṭhu lei hnu cun kan biak zongah, kan i ngaichih zongah san a tlai ti lo. A vun nawl rihmi cu ka pa a ti. Ka pa Abraham cucu a za lo ee. Cucu za lo ee. Mi pakhat cu thihnak in a thawh i an sin i a va kal ahcun an nunning kha an i ṭhinh ko lai ee. A chimmi cu bia cu a ṭha tuk ti. Bia a thiam tuk. Hell ram in atu atu hi siseh law hell ram kha va si rih loin atu hi siseh law mirum pa hi ka bak ah hin a lung a thleng khamnak a co kan ti bak lai ti nemmang Kan kaa lawng in chim sawsawh zong hin hihi kham a comi si piangthar si ti zong hi tah khawh si lo dakaw. Hi pa bia hi a ngaihchih bakmi si. Evangelist ṭuan zong a duhmi si. Thawngṭha chuah in va kal kha thawngṭha phuan kha a u a nau hna hmunkhat te ah zungzal nunnak hmuh ding kha a si har tuk cu. Sihmanhsehlaw Abraham nih zeitindah a ti rih? Abraham nih a timi cu Moses le profet kha an bia an ngaih hna lo ahcun mi pakhat khat cu thihnak in rak tho hmanhsehlaw an zum hlei lai lo ee. Zumnak timi hi hika hmun ah a langhter. Minung nih kan zumh tawnmi cu rumra ngei ngai in Pathian bia nihin ah kan kan phuan lengmang, kan thei lengmang, kan study lengmang ko nain zum ṭung loin kan hngahmi cu minung pakhat pi kha vanram in rak kir selaw mithi khua in rak tho selaw cu nih cun he tete ka khan lai mun ti selaw cu bantuk a hngahmi minung kha zumnak taktak a rak si lo ti kha hi ka a langhtermi a si. Abraham nih Pathian aiawh in a chimmi cu ziah hika hin pei an caah nunnak bia cu um cu. Zungzal nunnak cu hika hin pei um cu. Hika bia an zum ṭung lo ahcun mithi khua in a tho ṭhanmi pa Jesuh Khrih zong kha nan sinah ra sehlaw nan zum hlei lai lo tiah Judah miphun pa sinah khan a chim hnawhmi a si. Cu bia cu Judah le Farasi mi hna chungah a tling. An caah mi khamtu a ra, an caah a thi, a tho ṭhan, sihmanhsehlaw an zum lo. Cucaah cun zumnak timi hi Thomas sinah Jesuh Khrih nih zeitin a ti? Thomas nih a kut a ke ka tongh i a hma kha ka mit in a hmu lo ahcun ka zum lo ti. Lamkaltu a thim vemi si caah Jesuh a cungah a lung a sau. A thi rih lo caah a cungah a lung a sau. Jesuh nih a timi cu aw ra seh Thomas ra ka hnak tongh ka kut tongh na zum maw? A hmai ah a bawk i ka Bawipa le ka Pathian kan zum e a ti. Jesuh nih chimmi cu aw nang cu a thimi bak a tho ṭhanmi bak a hma an khenhmi bak toh hmasa in a hngakmi zumtu na si. Sihmanhsehlaw mit hmu loin Pathian bia a thei i a zummi paohpaoh cungah thluachuahnak a let a um ti. Hallelujah. Cu cu ni hin khem kan tuah cu. Cucaah zeidah kan hngah? Kan sinah caan ṭha kan timi hi hi bia kan i cawnpiak lengmang mi a si. Cucaah cun hi ni caan hi kan caan ṭha si. Kan caan ṭha si ti kha a donghnak ah vun chim ka duh i Johan a ngan 5 24 ah kan hmuhmi cu biatak kan chim hna Jesuh nih a ti. Jesuh nih biatak kan chim hna ka bia a thei i a ka thlahtu kha a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak an ngei. Anmah cu biaceihnak an ing lai lo. Thihnak in nunnak ah an lan cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu bia nihin ah theih khawh ding ah caan ṭha kan ngeihmi hi na caan ṭha si. Bawipa nih a har tukmi a velngeihnak chan ah nunnak thawte a kan pek chungah khamnak co dih hna seh ti a kan duh. Zungzal nunnak ngei dih hna seh ti a kan duh. Cucu a bia ngaih zumh hi a si. Hi bia theimi paoh cu zungzal nunnak an ngei lai. Sihmanhsehlaw a zum lomi, a nawl a ngai lomi paoh cu biaceihnak an ing lai. Pathian thinhunnak cu an cungah a tlung lai ti hi fiang tein Jesuh Khrih nih a chimmi a si. Johan a ngan 3:36 ah Fapa a zummi paoh zungzal nunnak an ngei lai. Fapa nawl a ngai lomi paoh cu nunnak an ngei bal lai lo i Pathian thinhunnak cu an cungah a tlung lai a ti. Johan 5:40 ah kan hmuhmi cu nunnak ngei dingah ka sinah rat cu nan duh lo ee. Nun zungzal nunnak cu kan duh taktak. Piangthar si cu kan duh taktak. Sihmanhsehlaw Khrih sinah kal taktak hi kan duh maw? Bawipa nih a theih. Jesuh nih ka sinah rat hi nan duh lo ee tiah ngaihchia ngai in a chim. Nannih cu zungzal nunnak kan hmuh hman hman hnga maw tiah cathiang kha a hramthawk in dong tiang catlap kip te nan kau i nan kawl le. Sihmanhsehlaw zungzal hmu nunnak hmuh dingah ka sinah rat hi nan duh lo ee. Farasi pawl Judah mi kha ti hna. Rom a ngan 5:8 ah kan hmuhmi cu nihin ah hin Bawipa nih a kan au a kan kawh zungzal caan ṭha kan pek. Cucu kuak i phiat ta ning, zu i phiat ta ning, si ka tong cuahmah liomi hi i sum ta ning, cucun tipil ka ing te lai si lo le biakinn ka panh te lai ti kha a si lo. Kan sining tein kan sual cuahmah lio ah khan Khrih cu vailam ah kan caah thi. Hallelujah. Cucaah cun kan sining pi hin ra a kan ti caan ṭha kan pekmi, thawte kan pekmi, tuzan tuchun caan kan hman khawhmi hi na caan ṭha si tinak cu nihin na sining pi in na sual liangluang ko bu khan Bawipa nih an welcome zungzal tinak a si. Rom pariat ah panga pariat kan hmuhmi cu misual kan si cuahmah lio ah hin Khrih cu kan cha thi. Tu kan ṭhut lio kan i man lo. Kei cu zu ding ka si. Kei cu si tong ka si. Kei cu khaini hmawm ka si. Biakinn ka kal rih lai lo. Worship zong ah ka kal lai lo ti pawl khi Jesuh nih a duh phun si lo. Na sual buin ra law na sual cuahmah bu khan dakaw vailam ah na ca ka thi cu. Cucaah cun ra teinak cu Bawipa nih an pek lai. Nangmah na din hmasa le na thian hmasa le na phiat hmasa ka hau lo. Na sual buin ra law cu pin ah cun Bawipa nih an tei piak lai ti kha si. Khamnak zungzal nunnak na co hmasa lai i cu hnu cun Bawipa he kar nan thlang lai i duhsa tein si na tonghmi an tei piaktu cu Bawipa a si lai. Hallelujah. Cucaah cun a hmasa bik ah amah pennak le a dinnak kha kawl hmasa law thil dang vialte hi added pek na si lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thil dang vialte ti tikah ni cu hika kan hrilhfiah tawnmi hi Pathian chawva le sianginn kainak fimkawlnak hna khi a kan chap lai ti lawng khi chim kan thiam a rak si lo. Zu nih din bu zong in ra ko. Pathian dinnak kha kawl hmasa. Cu hnu ah cun cu na din mi an teipiaktu ding, an ten an ṭemṭawn mi in luattertu ding cu Bawipa rian a si. Cucu ko kan kawh ning a rak si cu. Cucaah cun hin ah caan ṭha kan pek. Na nun ri hi ka nun ri hi Bawipa nih it is not too late. Na ca too late si lo. Bawipa sinah na thinlung pe. Cucaah cun kan caan kan donghter lai. Atu kan caan hi mino an si zongah ngakchia te an si zongah kan nunnak ah hin amak khan um lo. Mi nih hin Bawipa he biakam tlinter awk caah hin a khul a nuar ko ee tiah mi nih an ti tawn. Sihmanhsehlaw cu bantukin a khul a nuar an ti kha Bawipa nih hin mi vialte hi an sual i ngaichih hna sehlaw ka sinah ra hna sehlaw zungzal nunnak co hna seh ti a duh caah a si. Nihin nang le kei kan cungah kan sual cuahmah bu ko zongin nunnak a kan zuai kan thaw um lengmang mi hi Bawipa nih dakaw khamnak co seh ti a kan duh tuk cu. Zungzal nunnak co seh ti a kan duh tuk cu. A tangmi keimah ka ṭuanvo a si tiah a kan ti cu. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa co caan a si. Kan khamnak ni hi nihin ni a si. Thaizing cu a tlai tuk lai. Mino si hna seh kan dihlak Bawipa nih hin thaw kan pekmi a sawsawh ruat hlah usih. Kan caan hi caan chia a si. Caan ṭha kan ngeihmi hi Bawipa caah hmang usih ti kha a donghnak ah chimnak in ka bia ka dongter kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzing ka caan ah.